Azul fell-awen a arraw n tmurt. Dagi d Ḥmimuc Awrar, di Brazil. Ass-agi, bɣiɣ ad wen-d-sneɛteɣ une variété n lqaṛes qui est différente de lqaṛes i nesɛa dinna di tmurt, lqaṛes awraɣ neɣ lqaṛes-nni azegzaw. Akken i ttmuqulen dagi. Tagi d taqaṛest yesɛan 5 snin. Ẓriɣ-tt en 2018. Elle a presque une hauteur de 3 mètres 50, 4 mètres. C'est une variété native de la forêt amazonienne. D lqaṛes i ttkultivin les Indiens dagi di l'Amérique latine, surtout au Brésil. C'est une variété i d-yettmuddun lqaṛes sans arrêt durant toute l'année. Tezmer ad tmudd am yiwet tqaṛest tamecṭuḥt, tezmer ad tmudd arma d 300 kilos lqaṛes i useggas. Akken i ttmuqulen yagi. Lqaṛes-agi-na, le jus-nni-ines est parfumé. C'est une variété rqiqet, mačči am lqaṛes-nni nesɛa di tmurt neɣ lqaṛes n l'Europe yeqqur, dur, il est dur un petit peu. Wagina d lqaṛes i tzemreḍ ad tezmeḍ comme facilité, sans aucun problème. Lqaṛes-agi n tara-iw ittuɣal ad d-tiniḍ d lmandarin. Anta ara tmuqleḍ akkagi, ad s-tiniḍ d lmandarin, d acu mačči d lmandarin. Et c'est un citron naturel qui n'a pas été modifié génétiquement. Génétiquement. Ad d-tiniḍ d ččina, ad d-tiniḍ d lmandarin. D taqaṛest. Tettmuddu sans arrêt lqaṛes igdalen i lqaɛa. Akken i ttmuqulen, malgré anda lliɣ tura d afrag n uxxam-iw, yiwen deg yexxamen i d-uɣeɣ. Tamdint-agi, c'est une petite ville qui a été construite sur un rocher, un vaste rocher, presque 5 kilomètres, 5 pour 5 kilomètres. Alors, akken i teẓram, c'est une terre rocheuse, malgré qu'il s'agit d'une terre rocheuse, ayen i teẓẓiḍ dagi ad yedderder. C'est une terre riche en potassium, en matière minérale. Dak akal n dagi yeččur d lminat. Lqaṛes. Axxam-agi anda lliɣ tura, c'est l'une des maisons i d-uɣeɣ. Nekki i ufiɣ lḥaǧa terxes à un bon prix, je l'achète. C'est un investissement. C'est une maison, tesɛa, llant deg-s trois maisons, deux petites maisons et une grande maison. L'une des petites maisons, je l'ai démolie, axaṭer bɣiɣ ad ɣizeɣ lbir n waman. Dagi nesɛa aman, ad tɣizeḍ d aman, d acu d aman celluqit cwiṭaḥ. Axaṭer akken i wen-d-nniɣ, c'est une terre de minerai-agi. Dagi. Voilà. Lqars amecṭuḥ ameqqran. Ad ɛeddiɣ s waddas. Anda i ttẓiɣ c'est une partie deg ufrag n uxxam-agi. Akken i wen-d-nniɣ, j'ai démoli une petite maison. Ǧǧiɣ yiwet tmecṭuḥt, yiwen uxxam, une petite maison, une grande maison. Une grande maison tesɛa un garage ar la rue. D acu kan, teḥdaǧ quelques réformes. Nekkini ur sɛiɣ ara lweqt bac ad tt-réformiɣ neɣ ad ḍeggɛeɣ idrimen-iw deg lḥaǧa ur nesɛi ara une bonne structure, une structure solide. Lqars-agi, akken i wen-d-nniɣ, d lqars i ttkultivin les Indiens-agi. Netta n lqiq, yesɛa un jus, le jus-ines est parfumé, ad d-tiniḍ d lwerd. Netta tettesseḍ le jus-ines, ad d-tiniḍ teswiḍ le jus n lwerd. Win yeggan, amectiṭuḥ azegzaw, amectiṭuḥ. Amectiṭuḥ. Ma yebɣa Yillu, un jour ad d-awiɣ la variété-agi, neɣ ar din ar Gindit, ad tt-ẓuɣ. Un jour. Après la retraite-inu. Ma yella iwenneɛ lḥal dinna di tmurt, tura ẓriɣ belli tura tamurt mačči d tamurt. L'Algérie tuɣal d tamurt iɣucaf, d tamurt ikrukudilen. Kkseɣ-d yiwet tqarest tamectiṭuḥt d tazegzawt. Ad wen-sneḥseɣ. Gezmeɣ-tt s lmus. C'est juste iwakken ad wen-sneḥseɣ. Ad tt-ẓmeɣ, ad teẓrem. Acercur-nni lqiq bac ad t-teẓmeḍ, d taqerṣt lqiq, ur teḥdaǧeḍ ara aṭas n lqewwa neɣ lfurṣa i wakken ad tt-teẓmeḍ. Lǧinu-ines akken i wen-d-nniɣ, est parfumé, yesɛa un goût formidable. Ḥemmleɣ ad ḍluɣ neɣ ad cleɣ lǧu-agi-na i yifassen-iw, i yiḍarren-iw. Parfumiɣ iḍarren-iw, ifassen-iw contre tizit. Contre tizit. Tikwal nesɛa tizit dagi-na. D acu kan, cukkeɣ tella tizit kter dinna di tmurt kter n dagi. Dagi, au moins nesɛa amek ara nkumbati tizit. Bon. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna neɣ di talwit. Ar tikkelt nniḍen.